Ну, ў сэнсе ты. Ну, та пройди ти під яку колесочку. А можна засвітить по різних боках колесо? Вось. Дякую. Лухту нейкую робить. З одного боку будьте, калі ласка. Не треба з двох. Отдай ману. Kiter. Ola Elaine. Polaris. Vector. Olena. З гэтых мух яшчэ і шоўка не даюць. Я отскочу. Да удар ты яхо. Куды ты вниз опускаешься, скотина? Polaris. Бляха, я колюшку кинул. Думаю, чому не спрацювало, я колюшку кинув. Ну все, зараз я помираю. О, треба полегшиться, почекай. Одразу під мене залетів, ну. Так, як з вами биться, хлопці? Куди ти так б'єш? Дайте прости. Куди ти таким моцним? Достало. Так, живем, живем. Главное не помыляться. Главное не помыляться. Блять, не помыляться. Чёрт, блядь. Які гэта складаны бой быў, блях, я не магу. Фух, як я стаміўся, гэта жах, просто 2 гадзіны. 2 гадзіны сёння гуляў. Пойду заховаюсь. Ну их. У пень.